Assalomu alaykum do'stlar. Sendan men bugun menen Davletiyar yetti. Menin qasimda ukam Adilbek. Assalomu alaykum do'stlar. Do'stlar, bugun bizler ukam Adilbek ikkimiz ne? Rozbitspen Karalevskaya vitbada top puraladigan bo'lamiz. Mine do'stlar, hamma zati Rozbi avtomat bar Rozbi qilib oldik. Mine Rozbi tusi yo'q avtomatlarda bizler neden botski skin'a koyup aldık. Mine profilden görseniz boladı. Hem mezatta rozbe kılıp aldık. Yılın çürübüm ben. Men adiyinde körbasınlar boladı dostlar. Her videomda aytamam ben adiyinde körbalım deyip. Men jaksı oynayman dostlar. Prost men atım botski boğam ben. Jaksı oynayman dostlar. Dostlar, kanalımızda 30 podpeşikke az kaldı. Sendirden senlerin kollauların menen bizler köp like jinap hem köp patpeşik jinap ne patpeşik jinaytıgın bolamız dostlar. Usu videoga 10 like jinasa bizler 2-nji bölümün qara tüspen toppırdı şıqıratıgın bolamız. Hem de sizler komentariyaga jazıp ketiñizder qanday tüslermen toppıra alamız. Dostlar, su komentariyaga jazıp ketiñizder. Bunlar kime söyleyip atkan? Yo, men törtlükke koyup jibergen men dostlar. Jarayt. Top burasak boldu bizler. Dostlar, ukem. Ne? Tamam, ortuptu dostlar. Adilbek, sen kay jerge tüsesin, özün bilesin. Libo jerge tüse bir yakşı ma? Men ba? Мен көшіп кеттім. Қат. Йо, үкім шығып кетті. Мен шыққам жоқ. Е, қойып тұр. Достар, кешім сұраймын, достар. Қойып тұр, оған кір, мынаған кір. Достар, үкім қайтып шығып кетті. Е, ха, ойнамаймын. Үкім, достар, үкім ойнамаймын дейді. Бір өзім топ бара алатын бола ма? Dostlar, Rozbi tüspen toprağı bu. Challenge'a ketti, baslandı. Mən bilmeyizdim, men avtomatlarda siler tiken, silerin akaunumuzda ne, avtomatlar jok bulu da mümkün. Silerde jok zatlar, men de bulu da mümkün. Dostlar. Yo-may. Дұрысыл автомат шықпай отыр ғой. Бір МК-ға жа бірінші тұрған МК еді. Қысы болып ай, етіп көрсем. Даусын қайтарып көр. Мұнға қойын ба? Иә. Осы қайтарып көр даусын, достар. Достар, біздер ысы Сы видеоға жаң айтып кеттім. 10 лайк жиналса мен келесі бөлімін шығарамын. Каналға подписация етіп, о міне. Осы аузыма ұрып кетті, осы сөзді айта беріп. Соң үшін достар, мен айттырмауға мәжбүр едім. Һәм де осы каналға подписация етіп, каналымызға жазылып кетіңіздер. Комментария һәм лайкларыңызды аямай жіберіңіздер достар. Сендердің қолдауларың маған керек. Мотивация болады достар сіздердің. Комментарияларыңыз, лайкларыңыз маған мотивация болады достар. Эй! Достар, бірнәрсе көрсетейін бе сендерге? Қараңдаршы. Е, сендер. Таң қатысыңдар. Баң, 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 баң деп жажимдейсіңдер. Айырып кетесің ғой достар. Көрдіңдер ме? Айырып кетесің ғой. Айырып кеттім бе. Уже ек келменді. Бәрі. Үкім. Йом. Бай мастер деген бала менен. Мен екі адам болып топ құра аламыз. Қалған бәрін де сет жоқ. Прикинь, достар. Достар. Менің. Не, Нұрсай еті деген жорам бар, достар. Соған подписаться етіп,
комментарийлар жазып кетиңиздер достор. Оган мотивация болот. Олар канал ашкан. Азыр оның подписчиги аз достор. Соң үчүн оган подписчик жыйнау керек достор. Соң үчүн оган подписаться этип лайкларыңызды аямай басыңыздар достор оган. Ой-ой-ой, эле барталай адам бар го достор. Ё-моё. То жогорго чыгып алып, азыр биздер бәрін қыратығын боламыз. Бай мастерге барып қатек қане. Не жаңалық болып жатыр екен, достар? Бай мастер дүрже шақырып, комтацияға қабылса да ерлі бота. Йо, хамме жақты қырып жатыр ғой бір адам. Каз достар, аз неден шығат көреміз кім қырып жатқан достар. Скармын жіберіп жатыр бен айырып. Айырамын бен аз. Dostlar kanalımızda köp vaqtdan beri sunday videolar çıkpay ketti. Sebebi bir jağdaylar bolup atır. Men shorts tastagı vaqtım bolup atır. Boğan qılğan videolar tastagı vaqtım joq dostlar. Keşim soraymın. Dostlar. Dostlar kordunuzdır mı hocor? Hocor demiş ajim ekan. Dostlar ayıp ketken sığa. Çotam, yum Free Fire'dan Karoli kim boldı? İnay. Dostlar, senderge kaysı youtuber jağadı kazak youtuberlerinin komentariyaga jazıp ketiñizder dostlar. Men özüm uşun Damir. Damir jağat mağan dostlar. Dostlar, Damir'in fanatı bolsaŋdar, usu videoga like basıŋızlar dostlar, hem podpisatsiya etiŋizder. Өзіңіз комментарияға жазып кетіңіз достар. Қандай не ютуберлерді жақсы көресіз, фанатысыз? Осы видеоға жазып кетіңіздер комментарияға достар. Достар, что-то адам жоқ қой, адам іздейтін алайық. Что-то ішіп-ішіп кетті. Пішіп кетті, пішіп-пішіп-пішіп. Ё-моё, адам. Уй. Хорош, братишка. Менің жәжім шегім. Бір дұрыслап тамат жоқ, достар. Соң үшін үзір сұраймын, достар. What the? What? Ё-моё. Dostlar, headshot'tan karoli. Çıta ne? Kolum ses kürsü bar oğa. Ne de adam bar oğa zalp şey. Adam izleyitin alım jok o. 500 genomday. Kütüretin satıp aldım. O şakana. Get, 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 get. Adam bar anada. Dostlar, libon şaşamaz kıbrıydın da yemez. Karolepskaya da. Dostlar, özür soruyman. Kingi videoda bizler kibritingde oynaytığım bolamız. Prostona ökümde kibriting aşılmağan etti. Dostlar, sodan keyin bizler Karolevskaya vetka koyuğa karar kıldık. Dostlar, ket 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 davay davay deli. Men kasımda Құдай қалеса, достар. Құдай қалесе, біздер 100 мың подписчикке жету арманым бар, достар. 100 мың подписчикке жетуге сіздердің мотивацияларыңыздан басқа ешкім жәрдем бере алмайды, достар маған. Сіздер маған мотивация болып, сол видеоға лайк басып, комментарий жазыңыздар, достар. Кеттік, достар, сендер үшін зонадан өлемен. Сен ойнай таман, достар, ау. Сенген болсаңыз, қай демін, достар. Кеттік, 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 давай, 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 дейлі. Кеттік, кеттік, кеттік. Тұтана, уазиктің тезілігі үші жоқ сияқты. Бұш, достар. Ойбай, неге түсіп қалдым мен? Заботқа келген шығармын деп
Hayran kaldım. Oo, ana da adam. Gittin. Dostlar biyetini koyun. Oy. Ay, iki ömen kırmayım ama ben. Sonra kayıkta manak kavra diyemiz. Yomayın adam. Dostlar. O ne? Oğuz yok. Oğuz var ekan. Dostlar, sizlerge bir taktika kostum. Буритинин маңысын шығып қырып керек те барында. Неде өте алмайтын сияқтым дей шығам осы сияқты. Ой, май достар екі. Достар, сендерге бір тұр зор зат көрсейін ба? Нағарын кібіретіңдер не? Мұнан үстіне отырып аласыз да. Адам атып отырса бар ма деп, деп істен қау қойып. Короче, айрысы. Ё-моё! Дослар! Прики, стенге қоймағаныз. Аташ. О, кет-кет-кет, дұрып келі. Дослар! Dostlar, sonunda taktikamı bilesindir mi? Ben de dostlar, bu ritimde senderge de kalıqari tüsü veremem dostlar. Kalıqari tüsü kutsi, komentariyaga jazdıñızdar dostlar. Mağan kalıqari tüsü veredi de. Senderdin abizatın emes, senderdin komentariyalarınızı okoyma. Dostlar. Oy, oy. Кабрити не мисло. Борто ли зад бед псе до гарено не. Дослар. Мен бен меніздер. Біреу шығып қалды дослар. Топырауым шарт. Бір бәлі ғып топыралы көрек кәреч. Кеттік мағы ұшып кетеміз. О, бірекен екеу. Ямай. О, Dostlar biriyle şahırba atır mıyın? Yo, osu ma? Osu'nun tezliği osu ma? Bu detski iken bu. Dostlar! Yo, mayon, izatka kip kettim. Dostlar! Men bermeğinizde dostlar. Шалпшы менде бак болып отыр. Мен сүт ұстамайдым ба? Оф, зор ғой, ұстадым басына. Досы көрдіңіз ба, неше адам қарап отыр? О, бизар, деме борталай адам қарап отыр тұр мен. Достар, екейде. Достар, подписация етіп, лайкларыңызды аямай басыңыздар достар. Мен сендерге айтатығаным сол. Сендердің көретін затларың бұл. Тек қана видео көресіңдер ғой достар. 21 лайкларыңызды басыңдаршы. Ой, 2-2 қалдық. Достар, 2-2 мен бәрін аз 80 мың қарамын. Йома! Достар, мына қасымдағы яман читер екен ғой. Сені бұрын барма. Сені бұрын бара алмай деген мен, достар. Қақты? Достар! Сендер мен бұған мен. Дәулетер ФФ еті, достар. Бүгін Розбитспен топ бір. Достар, топ бір алдық, достар.
Сендер мен болгон мен Дәулетияр Эти каналга подписация этип, семиз-семиз лайкларыңызды басыңыздар, достор. Сендер мен болгон Дәулетияр Эти. Сау саламат болуңуздар.